Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic dauh dauh oc. Yie se Jiem En. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx haic duqv daaih njaaux Ging-Sou yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, bun mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh muoz-doic, ong-gux, gorx-youz, dorc-nziex, duqv maaih qangx muangx Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv, tengx jienv corngh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv, bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv caux siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou se maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh, yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac, yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh daaih aqv. Yie ganh yaac sienx gorngv Ging-Sou nyei waac se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv meih nyei maengc, bun meih maaih lamh hnamv yaac maaih yietc liuz nyei maengc. Se gorngv meih sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, Tin-Hungh yaac oix korv-lienh meih nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo daaih taux Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc orqc. Matv^taai Sou da'nyeic zaang gorngv taux longc jienv nyei hoc-dauh, se gorngv taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng yiem Njoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, yaac aengx gorngv taux Ziouv Yesu biaux mingh I^yipv Deic-Bung liuz nzuonx daaih taux Naa^saa^letv Mungv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, douc daaih nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc yiem Matv^taai Sou da'nyeic zaang. Yietc zungv fiev daaih nyei jauv-louc maaih longc jienv nyei zien leiz, dongh mbuo gorngv jiex daaih orqc, yiem kuv fienx sou fiev daaih se weic doqc nyei mienh, maiv fih hnangv. Matv^taai fiev weic I^saa^laa^en Mienh. Ninh duqv fiev taux biei norm dorngx cuotv daaih doix nzengc douc daaih nyei waac. Naaiv zaang nyei mouz deic se bun mbuo hiuv taux douc daaih nyei waac hnangv haaix nor cuotv daaih doix-diuc nzengc. Weic naaiv da'nyeic zaang se bun mbuo hiuv taux dongh Tin-Hungh douc daaih nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ziouv Yesu Giduc cuotv seix doix nzengc douc daaih nyei waac. Da'yietv ninh cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv, yiem Mikaa da'hmz zaang da'nyeic yiemc. Da'nyeic, ninh zuqc heuc yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, yiem Hosea 11 zaang da'yietv yiemc. Da'faam, oix maaih mienh yiem Laamaa Zingh nyiemv, Ye^le^mi 31 zaang 15 yiemc. Da'feix, ninh oix zuqc mienh heuc zoux Naa^saa^letv Mungv, I^saa^yaa 11 zaang da'yietv yiemc. Giduc cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv, mv baac weic haaix diuc oix zuqc maaih mienh yiem Laamaa Zingh nyiemv? Laamaa Zingh se leih Ye^lu^saa^lem Zingh mingh baqv bung, ndongc duqv Mbetc^le^hem Mungv orqc, leih Ye^lu^saa^lem Zingh mingh naamh bung go orqc. Yesu yaac zuqc mienh heuc benx Naa^saa^letv Mungv. Yesu zuqc mienh heuc benx Naa^saa^letv Mungv nyei mienh. Maiv gunv ninh duqv cuotv seix yiem Mbetc^le^hem, yaac oix zuqc heuc yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Naaiv se benx yietc zungv nyei waac-naaic. Naaiv dauh gu'nguaaz-dorn hnangv haaix nor haih zoux bun Ziouv nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc. Matv^taai duqv porv mengh bun mbuo hiuv taux naaiv deix jauv-louc hnangv haaix nor cuotv daaih, doix nzengc douc waac mienh douc daaih nyei waac hnangv haaix, yaac ei jienv Ging-Sou fai ei jienv Tin-Hungh gorngv daaih nyei waac se cuotv daaih hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc maaih douc nyei waac gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, dongh mbuo hnamv maiv mengh baeqc orqc, hnangv haaix nor haih cuotv daaih. Mv baac mbuo zungv oix buatc ninh za'gengh oix hnangv yietc gau nor cuotv daaih doix-diuc nzengc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac mv zeiz benx ba'tong, mv baac benx dongh Tin-Hungh lengc jeiv dorh mienh fiev daaih. Liuz, joux-joux Ging-Sou nyei waac za'gengh cuotv daaih doix-diuc nzengc. Weic naaiv mbuo aengx nzuonx daaih gorngv taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng yiem da'yietv yiemc. Matv^taai da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Maaih fiev jienv taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng nyei jauv-louc. Mbuo samx mangc nor, mbuo duqv buatc taux Helotv zoux hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc maaih mienh daaih saaix caux ninh. Ninh yaac maiv oix saaix caux haaix dauh. Weic naaiv dong bung daaih nyei domh fin-saeng zoux bun ninh za'gengh haiz haaix nor haiz gamh nziex haic. Maaih domh fin-saeng buo dauh yiem dong bung daaih Ye^lu^saa^lem Zingh. Ging-Sou yaac fiev hnangv haaix nor, maiv zeiz mbuo ganh tipv buo dauh bieqc mingh. Da'yietv nyungc, mbuo buatc Ging-Sou maiv duqv fiev maaih mbuoqc ziex dauh. Zeiz nyei saah? Mbuo ganh hnamv daaih maaih buo dauh nor, se maiv haih zoux bun Helotv nzauh, zeiz nyei fai? Zoux bun Ye^lu^saa^lem Zingh la'nyauv nzengc fai lunc nzengc. Hnamv daaih maaih gauh camv buo dauh fai gauh camv naaic. Yie hnamv daaih dong bung daaih nyei domh fin-saeng nor, se leih maiv go gauh camv buo dauh faaux-maengx. Ninh mbuo duqv zaah mangc hleix yaac buatc hleix cuotv daaih, ziouc daaih lorz fai zimh jienv daaih lorz Ziouv Yesu weic oix baaix Ziouv Yesu daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic naaiv cingx daaih zoux bun Faalo hnyouv gamh nziex aengx bun Ye^lu^saa^lem la'nyauv. Da'nyeic yiemc, cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Ninh mbuo daaih lorz hungh diex cingx daaih zoux bun Helotv hnyouv maiv henh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv. Se gorngv ninh mbuo buatc Yesu nyei hleix yiem dong bung cuotv, bun cing ninh mbuo yiem Zong-Guoqv fai Indie Guoqv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem Saauv Mienh Sou 24 zaang 17 yiemc, Mbaa^laa^am heuc I^saa^laa^en douc daaih nyei waac, fai Mbaa^laa^am duqv fiev duqv gorngv yiem Saauv Mienh 24:17, Yie buatc ninh mv baac maiv zeiz ih zanc. Yie mangc jiex ninh mv baac maiv zeiz fatv nyei. Oix maaih norm hleix yiem Yaakopv nyei zeiv-fun cuotv daaih, maaih hungh nyei ndaang-ngau yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv. Ninh oix mborqv huv Mo^apc Mienh nyei biorngh, yaac baaic nzengc Setv nyei zeiv-fun. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo samx mangc naaiv deix douc waac fai douc daaih nyei waac, gorngv taux maaih norm hleix yiem Yaakopv daaih. Naaiv se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh maaih hungh nyei ndaang-ngau yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv, hleix caux ndaang-ngau juangc jienv cuotv daaih. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac, maaih nduqc norm dorngx dongh gorngv taux hleix caux ndaang-ngau juangc jienv cuotv daaih. Dong bung nyei domh fin-saeng maaih naaiv deix douc daaih nyei waac, ninh mbuo yiem dong bung daaih weic lorz hungh diex. Naaiv deix jauv zoux bun I^saa^laa^en Zingh caux Helotv nyei hnyouv za'gengh maiv henh yietc aac orqc. Da'faam yiemc gorngv, Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henh. Helotv oix hiuv duqv naaiv deix sic, ninh yaac la'guaih sienx. Ninh nyei douh zong se haaix nor? Waaic haic. Naaiv dauh Helotv se waaic jiex nyei Helotv Hungh. Ninh se benx I^ndu^min Mienh. Ninh yaac maaih hungh ei yiem Lomaa hungh jaa daaih. Ninh maiv zeiz benx I^saa^laa^en Mienh. Ninh oix gorngv Yiutai Mienh nyei hungh, dongh caux ninh saaix wuov dauh yiem haaix. Ninh oix hiuv, oix mietc wuov dauh hungh. Weic naaiv yiem da'feix gorngv Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Helotv naaic ninh mbuo liuz, ninh mbuo ziouc dau, yiem da'hmz, ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev. Da'luoqc, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aac, yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh, meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Helotv duqv naaic naaiv deix njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo maiv qiemx zuqc koi Ging-Sou weic zuqc ninh mbuo se benx fin-saeng. Ninh mbuo hiuv duqv naaiv deix waac yiem Mikaa da'5 zaang da'2 yiemc maaih dau nyei waac. Ninh mbuo hiuv nzengc taux Njoux Ziouv oix cuotv seix daaih. Mv baac ninh mbuo hiuv nyei jauv caux cong-mengh maiv haih tengx ninh mbuo nyei maengc, yaac maiv haih maaih haaix nyungc jaax-zinh fai maaih eix leiz yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv se benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo kungx hiuv Ging-Sou nyei waac hnangv, mv baac maiv duqv zipv haaix nyungc yiem Ging-Sou nyei waac. Helotv hiuv duqv naaiv deix sic yiem njaaux leiz nyei fin-saeng daaih. Da'cietv gorngv Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih, bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih. Hleix cuotv daaih ndaangc, samx hleix nyei domh fin-saeng duqv mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo geh lorh tor daaih nor, longc ziangh hoc lauh nyei orqc. Yie hnamv daaih ninh mbuo oix zuqc yangh jauv leih maiv go yietc hnyangx nyei dorngx orqc, cingx daaih haih mingh duqv taux wuov Ye^lu^saa^lem, dongh Helotv yiem nyei dorngx. Jiez gorn yiem hleix cuotv daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc nanv wuonv, maaih lamh hnamv oix duqv buatc Ziouv yaac fongc horc zingh nyeic bun ninh mbuo buatc. Helotv longx-longx nyei naaic gaax hleix ziangh haaix cuotv daaih. Jangx jienv naaiv deix ziangh hoc, weic zuqc naaiv deix ziangh hoc longc jienv nyei, yiem nqa'haav hingv mbuo oix manc-manc bieqc hnyouv. Helotv bun samx hleix nyei domh fin-saeng mingh Mbetc^le^hem Mungv. Da'betv naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv, lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie hnangv nor ziouc haih mingh baaix ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Helotv se guv guaix haic nyei mienh. Se gorngv Helotv gorngv ninh oix bun baeng mingh Mbetc^le^hem Mungv daix guangc cuotv seix nyei wuov dauh hungh nor, yie sienx dingc gorngv ninh mbuo hnangv nor maiv haih lorz duqv buatc Ziouv Yesu, weic zuqc mienh oix dorh Yesu mingh bingx jienv. Helotv ganh duqv longc jiex nyei za'eix se bun samx hleix nyei domh fin-saeng mingh lorz buatc liuz hnangv nor nzuonx daaih mbuox ninh. Helotv gorngv ninh oix mingh baaix, mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih ninh nyei hnyouv za'gengh oix baaix Ziouv Yesu nyei fai? Maiv zeiz, maiv zien. Mv baac zien-zien nor ninh se oix daix Ziouv Yesu. Mv baac ninh gorngv nduov samx hleix nyei fin-saeng. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Helotv nyei hnyouv maiv maaih hnyouv oix baaix Ziouv Yesu. Yiem da'juov yiemc gorngv, muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hleix aengx cuotv daaih yietc nzunc, bun ninh mbuo buatc Ninh mbuo ziouc cuotv jauv gan jienv samx jienv hleix mingh lauh nyei, mingh taux maiv buatc hleix mi'aqv. Naaiv norm hleix se mbuoqc horngh haic nyei hleix. Maaih samx hleix nyei fin-saeng gorngv, Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc yiem gu'nguaaic lungh maaih camv nyungc, maaih ziex nyungc tiuv yaac goiv yienc. Maiv gunv yiem naaiv baamh gen yaac tiuv, zeiz nyei fai? Yiem 11 yiemc gorngv, bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc mu^yorc caux faan^gen^sen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo mingh taux Ziouv Yesu wuov, Ziouv Yesu maiv duqv yiemc maaih zoh gu'nyuoz aqv. Yiem Mbetc^le^hem nyei mienh camv yaac duqv nzuonx ganh nyei buonv-mungv nzengc mi'aqv, weic zuqc faaux mienh hoz ziangx mi'aqv. Mv baac naaiv dauh gu'nguaaz corc faix nyei yangh jauv maiv gaengh duqv. Weic naaiv ninh mbuo corc yiem Mbetc^le^hem Mungv, mv baac suiv mingh yiem biauv gu'nyuoz mi'aqv, weic zuqc naaiv deix domh fin-saeng buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc se yiem biauv gu'nyuoz, mv zeiz yiem wuov maaih zoh, weic zuqc ninh mbuo suiv bieqc biauv mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov mbuo samx mangc gaax oc. Dongh ninh mbuo buatc fu'jueiv wuov zanc, ninh mbuo ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv, yaac fongc horc zingh nyeic bun wuov dauh fu'jueiv, maaih jiem, maaih mu^yorc, maaih caux faan^gen^sen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo fongc horc gueic njiec baaix gu'nguaaz heuc Ziouv Yesu. Ninh mbuo maiv zeiz baaix Maa^li^yaa, yaac maiv zeiz baaix Yosepv, mv baac ninh mbuo lengc jeiv baaix Ziouv Yesu. Naaiv za'gengh longc jienv haic, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se haaix nor? Tin-Hungh nyei Dorn. Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh nyei Dorn cuotv seix benx baamh mienh. Yiem I^saa^yaa 60 zaang da'6 yiemc fiev jienv gorngv, Lorz torh guanh liemh Mi^ndien caux Efaa daaih nyei lorh torh lunx, oix buangh meih nyei deic-bung. Yiem Qe^mbaa nyei zuangx mienh oix daaih, yaac dorh jiem caux faan^gen^sen daaih zunh gorngv ceng Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc wuov zanc maiv maaih mu^yorc benx zingh nyeic. Weic haaix diuc? Weic zuqc mu^yorc longc weic Ziouv daic nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, taux Ziouv Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc cingx daaih maiv duqv gorngv taux Ziouv daic nyei jauv. Jiem biux mengh taux Ziouv cuotv seix. Ninh cuotv seix benx hungh diex. Faan^gen^sen biux mengh taux Ziouv nyei maengc se benx ndaang nyei qiex. Ziouv aengx daaih wuov nzunc ninh maiv zeiz daaih weic daic yiem ziepc nzaangc jaax. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv daaih da'nyeic nzunc se weic dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh daaih weic benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv daaih da'yietv nzunc se daaih weic daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mv baac taux Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc, Ziouv Yesu oix daaih benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz-doic za'gengh hiuv duqv dingc taux Ging-Sou nyei waac, taux Ziouv Yesu, dongh Tin-Hungh paaiv daaih cuotv seix njiec naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh, liuz Ziouv aengx oix daaih da'nyeic nzunc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv ndaangc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih hoqc borqv jienv naaiv mingh oc. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz-doic. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Baengh orn, Shalom. Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo dauh dauh, bun lungh ndiev mienh dauh dauh zieqv duqv Yesu. Zinh mingh zoux Ziouv yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv. Yesu laengz siepv jienv ganh nyei maengc, zuqc dingc daaih yiem mbuo Ziouv nzangc jaax, weic ninh laengz ndaam maanc mienh nyei zuiz, bun mbuo duqv njoux yiem zuiz cuotv daaih. Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo dauh dauh, bun lungh ndiev mienh dauh dauh zieqv duqv Yesu. Ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei ziangh maengc, cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv. Yesu laengz siepv jienv ganh nyei maengc, zuqc dingc daaih yiem mbuo Ziouv nzangc jaax, weic ninh laengz ndaam maanc mienh nyei zuiz, bun mbuo duqv njoux yiem zuiz cuotv daaih. Tov Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo dauh dauh, bun lungh ndiev mienh dauh dauh zieqv duqv Yesu. Zinh ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.